Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh uh, Ini mas saya mau uh, Numpang tanya Dikit-dikit yeah. tentang perawatan burung perkutut Harian maupun burung perkutut Mau uh, dilombakan nih mas oh, yeah. okay. Ini ngomong-ngomong uh, Masnya namanya siapa ini mas Mas Pateh Suraduyo Diningrat Oh, cik, mas, cik, mas, ya, Bating, mas pesta, panggilannya dulu. Oh, cik, cik, mas, ini uh, dari rumah itu bawa burung berapa mas? Bawa burung tiga, saya uh, bawa burung tiga ya. Uh, dan ini untuk uh, burung perkututnya yang paling uh, diandalkan kacuannya itu yang namanya siapa mas ini mas? Yang namanya uh -huh. suro, ya, yeah. terus uh, wibisono. Yang satunya lagi itu, uh, ini lupa ya. Saking banyaknya, saking perkutu, banyaknya di rumah ada 500 burung. Wah ini kolektor <laughs> juga pemain juga uh, pecinta. <laughs> Jadi komplit ya mas, itu Oblid. dari gacoran sampai burung katurangan yeah. gitu ya. Dan untuk ngomong-ngomong nih -ngomong, Mas mau tanya untuk perawatan hariannya gimana itu kok bisa merawat sampai burung sekitar 500-an lebih itu gimana Limas ya, kok? Dirawat dengan ikhlas pokoknya Intinya ya. seperti itu ya kita merawat burung berkutut harusnya melaras dari hati Sampai hati kita melihat kondisi burung, fisik burung, sehat atau kurang sehat harus kita tahu. Oh gitu ya, mas. Oh, dan, ya. ya. dan untuk uh, perawatan pagi hari nih mas? Kalau uh, per... pagi gimana? hari setiap hari harus kita ganda maksimal dua jam. Uh, Kalau memandikan burung malam, uh, dan mengasih jamu-jamu yang ramuan raja-rajaan leluhur seperti itu. Gitu ya siap Iya mas. <tuh> Dan untuk mandinya nih mas, ngomong-ngomong nih, mandinya itu berapa minggu sekali atau berapa bulan sekali? Kalau gitu? mandi, kalau kalau udah burung gacor itu kita jarang. Jarang jadi untuk, untuk memandikan oh, burung yang sudah itu. mapan, kalau untuk yang dari Om Yogan itu seminggu tiga kali. Oh, jadi yang untuk mapan yang udah gacor itu malah jarang yang sudah mandi itu ya? Dan oh. untuk yang bakalan-bakalan itu seminggu tiga kali? Yeah. Mas, dan untuk penjemuran Mas ini ngomong-ngomong ini penjemurannya dari jam berapa sampai jam berapa ini? Mas? Biasanya kalau saya pagi. Oh, pagi. Pagi jam 6, jam 5 sampai jam 7, jam 8. Soalnya burungnya banyak harus bergantian tempat gantangnya untuk uh, gantian, menjemur. Oh, jadi gantian ya satu satu demi satu nah, gitu ya. Dan ya. untuk pengembunannya nih Mas, sering nggak burungnya diembunkan sering. untuk sering, lomba? Burung memang perlu untuk dibun Biasanya kita kalau <coughs> cuaca agak panas gitu, kita semprotin dulu sama air, uh, biar agak basah-basah, tapi jangan terlalu basah. Jadi uh, penting ya, penting. dan itu penting banget ya untuk yeah. uh, kondisi burung agar fit tetap fit gitu ya. Iya yeah, seperti itu. Dan untuk pemberian makanannya nih mas. Uh, pemberian makanannya itu sering nggak dikasih misal semisal eh, makanan tambahan semisal kacang hijau atau dicampur beras merah atau ketan hitam atau godem, dan lain-lain kita memakai millet dan racikan bumbu-bumbu yang biasanya untuk menyehatkan burung seperti kunyit, kunir, madu, terus sama eh, sedikit ada rahasia yang khusus untuk burung itu ya oh jadi rahasia kan <laughs> gitu <yang laughs> um, jadi untuk um, menggacorkan itu ya dan untuk kencur ini pemberian kencur sendiri mas eh, porsinya berapa itu untuk satu burung berkutut itu kencur biasanya saya campurin di makan burung oh jadi di Buk. apa modelnya di yeah. diiris-iris kecil-kecil atau sih, gimana itu enggak di, di sari aja di sari atau oh, di, di, di parut nah, apa parut. di blender di, harinya dikasih tarut, terus diperas ambil sarinya untuk menjamur oh. untuk makanan dan sering ya. juga nggak dikasih e, semisal jahe atau minuman jahe sering nggak nggak belum atau ah. dikasih terasi minyak ikan atau terasi pernah dulu waktu kita e, untuk ingin mencari untuk bagaimana kita bisa mengajarkan burung itu ya kita pakai terasi seringkali kita pakai terasi alhasilnya burung itu menjadi burungnya rontok jadi rontok Aha, kalau terlalu panas mungkin ya jadi uh, untuk untuk pemberian jamu nih mas seringnya masnya itu pakai jamu uh, merek pabrik atau buatan sendiri nih mas uh, alhasil kita pakai uh, racikan dari Pibowo Pasopati itu jadi merek pabrik, pabrik. Yang mereknya apa itu, Mas? Pasopati, pasopati. Oh, hmm. yang udah melegenda itu yeah. ya, jadi burung bisa celana dari <coughs> kerjasama, Istilahnya, dari dulu kita pengen berusaha untuk membuat jamu, untuk istilahnya usaha dan mencari donatur untuk anak-anak <coughs> yatim. Kita membuat jamu itu. Uh, ter <coughs> Uh, kaburasi lah, istilahnya, uh, uh, saya yang membuat pakan, bahwa uh, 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 yang membuat jamunya gitu ya. Dan untuk uh, penjemuran, kalau di rumah nih, Mas, penjemurannya itu sistem kerek atau sistem gantung nih, Mas? Ada yang di ada yang di gantung. Tergantung kelas di gantangan ini, istilahnya kita uh, uh, gantang, gitu ya. uh, di gantangan di lomba labar apa lapres gitu. Kondisinya di lapangan itu pakai kerean ya, kita bawa burungnya ke kerean. Kalau yang di ganteng, ya kita pakai yang di ganteng. Jadi tergantung kebiasaan burung itu sendiri di rumah gitu. Iya, ya. seperti itu. Dan untuk ketinggian kerean nih Mas, berapa kira-kira? Hmm. Berapa meter minimal nih? Minimal 7 meter. 7 meter ya. 7 meter. Dan untuk jarak eh, gantang antara burung satu sampai burung yang lain, berapa nih Mas? Kalau jarak antara burung biasanya saya satu setengah satu setengah ya jadi Nasional, uh, untuk ya. untuk melatih mental burung tersebut itu ya. ya dan untuk uh, mandi nih mas ngomong-ngomong sering gak dimandikan uh, pakai uh, apa air hangat apa air dingin atau campuran antara uh, apa semisal uh, daun sirih sama beras cucian beras air leri oh, ya. kalau kita biasanya ya juga pakai air hangat air hangat dicampur dengan uh, apa serai kalau enggak daun sirih untuk buat bulu itu yang istilahnya burung-burung yang kusam kurang ya ya uh, seperti itu dan banyak fotonya istilahnya ya, kan gitu ya. kalau burung kurang mandinya kurang bersih biasanya kotonya itu memakan burung yang akhirnya burungnya bulunya rusak seperti oh, gitu itu ya dan untuk, uh, untuk vitamin, pemandiannya itu uh, bergantian kan saking banyaknya atau koleksi mas itu bergantian tiap hari atau berapa hari sekali gitu mandinya iya mandinya Biasanya kalau uh, melihat burungnya kondisi burung ini istilahnya pengen ya, mandi ini, ini ya, ya. Nah, ini kirang kurang mandi seperti ini agak birahi nah, atau agak gitu untuk menurunkan birahinya juga dimandikan perlu uh. karena kalau digantang kalau lalu tirai tinggi Mainnya nakal Terus pola <laughs> gitu ya dan Kalau di rumah ini mas koleksi burung Selain burung gacoran ini bu, punya koleksi burung Katurangan gak ini masnya? Katurangan al alhamdulillah Semua punya oh, Jadi semua nah, punya ya dari koleksi, koleksi ya. Dari 500 burung yang di rumah itu Ada yang sesuatu yang istilahnya tidak saya tambahkan mm. untuk orang oh, lain. Oh iya, jadi tidak di untuk mm. tidak pantas untuk dipamerkan. <laughs> atau iya. gitu ya, kadang kadang <laughs> karena kita gitu, gitu, ya. gitu ya dirawat. <laughs> uh, dan untuk perawatan malam hari ini, mas, kan kadang banyak uh, pemula seperti saya ini tidak tahu burung perkutut itu malam hari itu harus bagaimana <laughs> gitu, uh, perawatan untuk malam harinya. Kalau malam hari biasanya sih, uh, kadang saya taruh, saya taruh di bawah, di bawah, Terus di lantai itu. gitu, di lantai seperti uh. itu kita uh, biasakan untuk hmm. adaptasi hmm. sama orang-orang yang sekitar yang lalu-lalang seperti itu walaupun agak geredapan lama-lama akhir, akhirnya bisa jinak juga seperti itu dan ada kalau untuk gantangan seperti ini kita yang pakai kita selalu podong malam-malam hmm. seperti itu dan uh, ini perawatan kalau mau lomba nih mas gimana nih kalau perawatan lomba hamil berapa harus disetting bagaimana ini kalau untuk lomba biasanya empat hari untuk nyeting untuk nyeting itu apa itu ramuannya atau nah, untuk mengondisikan burung biar maksimal untuk digandang uh. ya sebagaimana mungkin kita bisa untuk mengondisikan burung bisa aktif di kandangan nah, jadi malam wajib rodong kayak itu kalau malam di kalau malam, -malam kan? apa los kerodong nih? Kalau untuk burung lomba, untuk burung lomba, ya. lomba biasanya dikocok untuk terdengar biasa, untuk dibawa pergi ke luar kota seperti itu. Oh. Dan untuk penyesuaian sangkar nih Mas, seringnya eh, gacuan atau gacau emas ini pakai sangkar apa, model kubah atau model rajut atau model apa ini, atau mata raman dan lain-lain. Aku sering biasanya pakai rajut juga mata raman seperti ini juga, iya. Ada Tergantung selera Dan dan kenyamanan burung itu tersebut ya Iya seperti itu Dan ngomong-ngomong nih -ngomong, mas kan uh, Burung kacoan kan sering identik dengan uh, Burung cas atau betina Untuk uh, mas itu sering nggak oh. uh, Burung kacauannya Dicas pakai burung betina itu Iya di rumah yang gacoran Ada yang Khusus betina yang rajin Gacor Untuk membuat burung yang lain Untuk mau manggung Oh gitu ya. Nah. Dan untuk uh, menurut Mas ini burung perkutut yang uh, bagus uh, menurut Mas untuk di rumah dan di lapangan itu yang bagaimana? kan kadang banyak seperti uh, saya juga nggak tahu burung yang bagus itu yang gimana? Menurut Mas gimana itu? Burung yang yang bagus paling itu? bagus, aku suka itu pancuran mas. Pancuran mas gitu ya. Pancuran mas itu biasanya suaranya agak. Uh, tebal rapat. Oh, jadi uh, ilmu titan gitu ya Mas, yeah. untuk ilmu feeling kalau pada iya. Mas itu uh, biasanya tebal rapat hmm. gitu ya. Uh, jadi punya katurangan juga, juga dia gacor juga gacor gitu ya. Itu. Katurangan biasanya bonus yang penting ya, bonus. suaranya itu bisa dinikmati saya gitu. Dan untuk anu nih Mas, kan banyak burung uh, koleksi masih juga katurangan juga. Yeah. Uh, sering enggak uh, ritual-ritual semisal setiap malam Selasa Kliwon atau Jumat Kliwon dimandiin atau dibakarin kemenyan ada, atau itu ada ritual-ritual tertentu yang sama gandengannya istilahnya identik dari Peksi Aji Perkutut itu ya saya kalau orang Jawa itu Peksi Aji ya yeah. karena Pak Guiban kita ya juga Peksi Aji <laughs> satu gandeng dengan pusaka oh, jadi, jadi burung yang punya kan itu saya gandengan dengan pusaka-pusaka yang di rumah jadi e, ibaratnya cari jodohnya apa gimana gitu nggak tahu ya jadi ya, seperti itu. pertama itu kedua juga nguri-nguri kebudayaan Jawa gitu ya agar ya, melestarikan gitu ya karena dari hmm. kecil umur lima tahun saya sudah di wejang sama si mbah saya untuk merawat burung di kasih tahu burung ciri mati lan katuranggan hasil ya sampai 25 tahun ini mendalami burung katuranggan gitu ya jadi selain pecinta burung anggungan yang gacoran juga pecinta burung katuranggan juga ya dan ngomong-ngomong nih mas kalau burung lagi sakit ini kan banyak yang kurang tahu nih gimana dikasih apa jamu apa ini mas gimana? burung yang lagi sakit apa yang sedang sakit itu seringnya dikasih apa ini kalau masnya ini? Kalau saya burung lagi sakit, biasanya saya lolos dengan kacang hijau dan kacang tak kacang. kasih bawang sebesar kacang hijau, tiga butir lah maksimal Bawang putih? Bawang ya. putih, saya kasih itu jangan dijemur dulu biar maksimal burung itu mau <tuh> makan, nanti <tuh> mau makan terus dimandiin Jemur sebentar jangan lama-lama Momen jangan sampai terkena langsung sinar matahari oh, gitu ya jadi fungsi bawang putih itu untuk apa itu mas? Untuk kalau untuk mengangkat tubuh ibaratnya tubuh, tubuh ini keadaan seperti musim penghujan seperti itu kan pasti burung agak ngedrop dan untuk, dan untuk menghilangkan bakteri atau virus-virus gitu ya iya yes. uh, dan untuk uh, mas ini berburu atau hunting atau istilahnya mencari burung perkutut gacoran atau burung katuragan itu uh, sampai mana aja paling jauh ya ibaratnya itu kemarin sampai lamongan sampai lamongan, Hati -hati. lamongan sampai abu bawa aja. burung tiga al Alhamdulillah sana ketemu dulur-dulur uh, dari palsi ya sana iya. disambut uh, sangat istimewa istilahnya hmm. Dan dibawain oleh oleh burung itu yang alhasil burung yang saya ambil dari sana alhamdulillah burung kan burung katuranggan semua iya rezeki ya, ya, <laughs> ya, ya dan untuk ini mas uh, untuk melatih burung yang bermental bagus itu gimana nih mas untuk yang untuk khususnya untuk lomba untuk melatihnya itu gimana mas? untuk melatih lomba ya seperti ini selalu didekatkan seperti ini sama uh, yang burung lainnya, gitu istilahnya ya. Untuk selalu beradaptasi dengan burung yang selalu kita sayangi. Bawa kemana saja, istilahnya kita mau ngopi ke sana, ya, bawa burung sambil silaturahmi, sana. gitu ya, ke teman-teman gitu ya. Dan tip ini, mas, tip agar burung menjadi jinak, kan sering kendalanya itu untuk umannya dari hmm. Pemula ataupun yang lain itu. jinak itu mana itu perawatannya? itu biasanya dari karakter burung. Ada burung yang susah jinak dan ada burung yang mudah dijinakkan Walaupun dari ambiokan pun sekali kita dapat burung yang jinak Diambil pun nggak mau pergi, ya tetap. Disini. Jadi karakter burung Arat tersebut burung, ya. Ya. Dan ini Mas, ini pertanyaan terakhir Mas. Ini pesan-pesan eh, untuk kongmania dari Sabang sampai Merauke untuk anak muda maupun orang tua agar burung perkutut tetap lestari di Indonesia ini dan tetap guyub rukun persaudaraan pesan pesannya gimana mas agar nah, untuk pemulanya uh, Indonesia ini mas untuk yang pemula jangan memikirkan mitos saya mitos itu memang kita harus percaya mitos dari tempo zaman dulu malah <tuh> tanpa burung perkutut ini sangat saklar ya di kalangan tempo uh, dulu. Kalau bisa, untuk pemula, jangan mengharapkan untuk katurangan. Misalnya, kita memilih burung diong, ya. Ambil aja yang uh, seperti ada hati di burung itu, kita ambil saja. Insya Allah, kalau kita rawat, dengan, uh, kita rawat dengan. Tulus, ikhlas, insya Allah menjadi dan apa yang kita inginkan seperti itu. Itu ya. Semoga saja mas ini terima kasih tip dan infonya dari E, Mas Fatih. Mas semoga saja bermanfaat untuk kongmania dari Sabang sampai Merauke Dan semoga saja Mas Fatih sehat selalu. Amin. Sukses, banyak rezeki Mas Fatih dan keluarganya. Dan tak lupa pula saya ucapkan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.